Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне республикӑн кашни хулапа салинче илемлӗх хуҫаланать. Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче те таса та тирпейлӗ. Тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатнӑ, парксемпе скверсенче, ҫул юпписенче илемлӗ баннерсем вырнаҫтарнӑ, тӗрлӗ хӑюсем, ялавсем ҫакнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн урамра ҫӑлса ҫӳремелли чи меллӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Ку ҫуркунне ҫитнипе кӑна ҫыхӑнман. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне кунта ҫӗнӗ саксем лартнӑ. Тротуар хӗррипе чечексем ешереҫҫӗ. Кашни ҫурт тӗлӗнче ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ плакатсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ветерансен аллейинче вара чи кӑсӑклӑ япаласем пур. Кунта ҫар техникине вырнаҫтарнӑ, Георгий хӑйӑвӗсене ҫакнӑ. Хула ҫыннисене ҫак ҫӗнӗлӗхсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ҫак хулара эп, конечно, весь молодость пурӑнап. Авлантӑм кунта, салтакран килтӗм кунта пурӑнма. Сразу гестроить пулма килтӗмӗр. Общежитиенче пурӑнса. Ну, авлантӑм ҫак хулара эп. Ачасем ҫитӗнчӗҫ. Хула лайӑх хӑвӑрт ӳссе карӗ, стройка лайӑх карӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ палӑксемпе монументсем хута кайрӗҫ. Вӗсене туса пӗтернипе пӗрех ӗмӗр сӳнми ҫулӑм та ҫынсене хӑйсен патне илӗртет. Урамсенчи ҫутта та тӗпрен юсанӑ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсем кунта ҫур ҫӗрчченех уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков.